Cartulina bon viaghju. Pà fà una cartulina bon viaghju ti ci voli bottuli di parechji culori, a carta da disegnu verdi, i mini di culori, una pistola incodda è i tisori. Disegna u fondu di a cartulina in a carta verdi. Taglialu. Incoddalu annantu à u fogliu biancu. Cù a mina, figura ucelli sempri annantu à un fogliu biancu. Incodda i bottuli annantu à sta cartulina. Ùn ci voli micca à mettali in rangu. Disegna i mongolfieri quantu ci hè bottuli appiccicati. U curbeddu, po dui o trè nivuli è u tornu di i bottuli. Dopu, pichjula u fondu verdi di a cartulina cù a mina. Taglia una striscia bianca è scrivici: Bon viaghju! È avà tocca à tè!